keadilan. Nibak malam yang mulia nyoe, Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe sambil menunggu waktu Isya untuk taseumbahyang secara berjamaah. Maka sebagaimana biasa, geutanyoe tabiasakan melazimi jiwa dan raga geutanyoe dalam keadaan mengisi kesempatan yang diberikan oleh Allah dengan cara iktikaf di dalam masjid-masjid. Meunyoe geutanyoe di sinoe beriktikaf di masjid kebanggaan geutanyoe, yaitu Masjid Haji Geuchik Leumé. Semoga iktikaf geutanyoe nyoe diberikan nilai yang terbaik oleh Allah, dan pahala ibadah yang geutanyoe lakukan akan Allah Taala hadiahkan pula kepada para ureueng syik-ureueng syik geutanyoe, mak dan ayah, dan Allah pula akan menghadiahkan ini pahala kepada orang-orang yang telah menjadikan tempat sebagai sebab bagi kita untuk bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kami muliakan Imam Syik Kemasjidan, Ketua BKM, serta para muslimin dan muslimat, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, nibak malam nyoe geutanyoe mengambil tema tentang pentingnya menjaga salat lima waktu, dikarenakan dari itulah awal mula kita akan tahu apa yang semestinya kita lakukan selama dipercayakan Allah berada di dunia. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah. Yang pertama, tugas Nabi mengajak kepada manusia ataupun golongan yang keunong taklif kepada makhluk yang makhluk itu diperintahkan untuk taklif. Arti taklif, makhluk yang neupundakkan hukum oleh Allah. Di dunia nyoe na dua macam. Artinya na dua golongan, golongan jin dan manusia. Jin ngon geutanyoe sama-sama keunong hukum Allah. Artinya, dari golongan jin na yang beriman, na yang tidak. Na yang beriman, na yang kafir, na yang mukmin, juga na yang munafik. Menurut jih lagèe droe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Kami ciptakan jin dan manusia kecuali moga dia mau beribadah kepada Allah. Jadi, pakon awai neuseubut jin lé Allah? Kenapa dalam Al-Quran Allah Ta'ala awal menyebut jin dibandingkan dengan manusia? Adakah jin itu lebih mulia daripada manusia? Ini takalon dalam ayat yang lain, takalon dalam hadis-hadis Rasulullah, hana tertunjuki, hana yang mengarah yang bahwa jin lebih mulia dibandingkan dengan manusia. Karena na ayat dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Di dunia yang berhak menjalani artinya menjaga dunia nyoe, khalifah artinya bekerja untuk menyelamatkan sunnatullah dan sunnah Rasulullah, Allah Ta'ala jok bak manusia, kon bak jin. Man pakon awai na teubot jin dalam Al-Quran, pakon awai na jin ngon manusia. Nyan sebutan nyan bukan untuk jin leubeh mulia ke. Peue cit, jin leubeh awai diciptakan daripada manusia. Ha, berarti penduduk makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan sebelum manusia golongan jin. Jadi timbul pertanyaan lom, Iblih nyoe peue Abusyik jin? Tanyoe kan Abusyik dia kan? Nek tanyoe Nabi Adam. Ha, nyan jin-jin nyan ngon tawai meumasyik. Na peurumoh jin pun hana. Adakah jin nyan punya sifat yang sama, punya keinginan yang sama lagée manusia? Itu kalau kita bertanya ke arah nyan, sama dengan itu hal yang gaib. Tapi geutanyoe percaya hana jin, nyan berarti hana tapercaya ke Al-Quran. Lam Quran Allah Ta'ala neupeutreun saboh surat khusus membicarakan jin. Surat Al-Jin. Maka yang ingin geutanyoe neupeugah malam nyoe, sebaik-baik jin, sejahat-jahat manusia. Jin nyan hana nyang seutia. Nyang kajih han geubi meungon ngon jin. Ureuëng meungon ngon jin, nyan meulaén keuhidupan. Lé geutanyoe yang namanya manusia, biar untuk lebih selamat, maka jalan pertamanya setelah beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, maka tugas kita setelah beriman sembahyang. Lheueh nyan baru peue laén. Berarti tugas pertama setelah beriman, iman cuman pengakuan. Iman adalah satu keyakinan yang datang daripada pilihan hati, keinginan jiwa, mengakui dengan segenap jiwa dan raga yang bahwa tiada Tuhan kecuali Allah, Muhammad itu Rasulullah. Ka beureh. Nyang peureulée tanyoe teumanyong, ka beutôi iman tanyoe nyoe peue gohlom? Syahadah geutanyoe baca, kejadian dalam pembawaan geutanyoe hari-hari, beriman tidakkah kita? Karena di saat geutanyoe tapeugah, "Lôn akui, saya mengakui, meyakini tiada Tuhan kecuali Allah, Muhammad itu Rasulullah," maka kita beriman. Tapi kita tidak mau menjalankan perintah Allah. Anta kadzib. Kamu itu pendusta. Yang namanya pendusta berpindah daripada tingkatan iman, awal mulanya ilée keu munafik. Dari iman meunyoe meulenceng, treun ilée keu munafik. Serendah-rendahnya kufar. Lawan iman kafé. Nyang hana sejalan dengan iman, na istilah dalam Al-Quran geuboh nan dengan al-munafiqun. Munafiqun nyan peue lé? Kalimat jih dasar nifaqun. Nifaq bahasa Arab, bahasa geutanyoe punggong ataupun lorong. Ada kala terowongan. Bisa masuk, bisa keluar masuk lewat dua jalur. Nyoe geukheun munafik. Nifak. Nah, kajak meunyoe bahasa Aceh, geukheun lé nek teuh jameun. Ha, awak munafik, ikeue bu, bèe bu, ikeue likot bu, bèe èk. Nyan bahasa Aceh baru jih. Ikeue bu, bèe bu, likot bu, bèe èk. Ha, munafik nyan bubé dua jam. Ha, u laôt toe, u darat tirab. Man dua boh teumpat, ijih han item rugoe. Teutap itueng laba. Nyan munafik. Makanya dalam Al-Quran Allah Ta'ala na juga neupeutreun ayat-ayat dalam Al-Quran, kumpulan pembicaraan besar tentang munafik Allah Ta'ala jelaskan dalam Al-Quran, yaitu surat Al-Munafiqun. Jadi ciri-ciri ureuëng munafik nyan le. Putra le, le gambaran. Cuma tanyoe kan na tadeungoe ureuëng hana jak bak Jumat lhée goe, nyan jeuet keu munafik. Kon inan tok munafik. Munafik nyan le teumpat. Artinya, di saat kita mengakui beriman, tapi kita memutarbalikkan fakta di atas aturan iman, maka kamu itu nifak awal mula. Mengingkari iman, nyan baru kafé. Jadi, sembahyang adalah urusan besar dalam Al-Quran. "Inna salata lakabiratun illa 'alal khasyiin." Sesungguhnya salat itu bukan perkara mudah. Makna kabiratun pakon? Peue teuma makna kabirah? Raya. Kiban makna raya? Han ék tabang. Sembahyang nyan geuhon. Nyang geuhon jih peue? Le peugah. Meunyoe tanyoe taneuk kalon makna daripada lakabiratun, pembicaraan jih bukan satu masalah. Sembahyang le aturan jih. Wajéb tôb aurat, menghadap kiblat, meusti suci dilée. Óh lheueh nyan dalam sembahyang nyan na tadabbur dan lain sebagainya. Na sujud, ada pergerakan-pergerakan yang menunjuki yang bahwa engkau itu benar-benar tunduk dan patuh kepada Allah. Dari doa-doa yang na dalam sembahyang, nyan inan deuh meunyoe tanyoe ka neubri hidayah nyang beutôi lé Allah, yang bahwa kita adalah manusia yang paling, kita adalah makhluk yang paling kecil dan benar-benar kecil daripada yang diciptakan oleh Allah. Maka sembahyang diawali dengan takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ya Allah, droeneuh keuh. Allah Maha Besar. Peue teuma nyang besar? Apanya yang besar? Tidak ada yang lain kecuali hanya Allah. Dunia yang cukup luwah ubit karena Allah yang peugét. Padum boh nanggroe? Dunia berapa benua? Na benua Asia, Afrika, macam-macam. Jadi dalam benua nyoe kan ratusan negara. Di antara negara yang na dalam dunia, Indonesia. Indonesia mantong kôb luwah. Gohlom habéh meutajak keudéh na gampông meutateupai gohlom. Di Indonesia nyoe padum boh provinsi? Óh lheueh nyan padum boh kabupaten kota, padum boh kecamatan. Dalam satu kecamatan padum boh desa. Dalam saboh desa padum boh dusun. Dalam padum boh dusun, geutanyoe pat taduek? Malam nyoe taduek di Lam Teupeu. Lam Teupeu nyoe gampông. Kon man saboh gampông taduek keudéh. Nyoe keuh teumpat nyoe taduek bacut. Bagaimana engkau tak sadar? Engkau itu makhluk terkecil dan paling lemah daripada yang telah Allah Ta'ala ciptakan. Beutôi tanyoe, kôb leumah. Makhluk paling cengeng lam donya nyoe, nyang keuh geutanyoe. Tanyoe mandum gob roh. Lahé roh gob, maté roh gob, meukawen roh gob. Ha. Dumpeue tanyoe roh gob. Watée takira, ha, iya aneuk kaméng nyang geutanyoe. Ya aneuk kaméng lheueh toh lé mai meurot. Ha, iya that aneuk iték nyang geutanyoe. Aneuk iték ban lahé bak mai meulangue jih. Geutanyoe meunyoe teukeudi ma tanyoe lagée ma iték, ban lahé teugeutik lam kulah geuyue meulangue. Tanyoe mantong tinggai. Geutanyoe nyoe han kuat. Tapi Allah ada menciptakan keindahan pada geutanyoe. Ahsanu taqwim. Manusia itu makhluk terindah. Indah karena punya akal, punya hati. Maka kita diajari dengan ilmu. Kita diajari untuk berpikir. Geuyue olah, geuyue ilah daya. Keupeue? Supaya kita lebih kuat daripada binatang. Gajah teuga, Teungku, tapi gajah nyan leumoh teumeureumpok ngon pawang. Berarti kan hayeue ureueng ngon gajah. Walaupun gajah nyan hayeue, ipeugah droe, hana iteupeue jih. Maka dalam hal nyan, geutanyoe ngat deuh ilée keubeusaran Allah, geuyue seumayang. Aqimis shalah. Salatlah. Walaupun kita tak khusyuk. Walaupun geutanyoe hai, memang hai. Na rayeuk seumayang, meunyo hana rayeuk seumayang, Nabi Ibrahim hana geumeudoa. "Rabbij'alni muqimas shalah." Ya Allah, neujadikan lôn ureueng nyang seumayang. Ya Allah, jadikan anak keturunanku itu untuk salat. Ya Allah, terimalah daku ini dan beserta keluargaku, manusia yang Engkau, makhluk-Mu yang Engkau terimakan doanya. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin yaumal yaqumul hisab. Ya Allah, janganlah Engkau biarkan kami ini selalu dalam dosa. Ampuni kami, ya Allah, baik di dunia dan juga yang paling penting singoh bak uroe kiamat. Sembahyang awal pemeriksaan setelah iman. Setelah kita beriman, meunyoe trok uroe kiamat, tanyoe geutanyong, "Pane umat droe keuh?" "Muhammad." Berarti tanyoe tameuiman lah. Maka, meunyoe geutanyoe tapeugah droe umat Muhammad, yang awal Allah Taala periksa uroe kiamat, sembahyang. Awalu, yang pertama kali dihisabkan segala amalan pada hari kiamat, Allah memulai memeriksa salat. Wa iza salahatis salatu, kalau salatmu itu bagus, maka baguslah ketinggalan amalmu. Kalau salatmu itu rusak, maka tak ada ibadat yang bisa memperbaiki salatmu. Jadi, tanyoe hana pat taandalkan. Na tajak haji, na tajak umrah, macam duit tanyoe na buet. Sembahyang tanyoe han pat, nyan sembahyang geutanyoe nyan, han itôb lé amai barangkapeue, adak pih lé geutanyoe le that peue tapeugöt. Kesalahan satu rakaat tidak jelas, maka engkau tidak akan bisa menutupi dengan 1000 kali bertawaf lingkaran Ka'bah. Geutanyoe tanyoe sering ka deungoe. Meunyoe andai kata taci coba lah, nyoe geutanyoe ka lanjut-lanjut. Ha? Ha, nyoe geutanyoe nyang duek-duek nyoe menunggu waktu. Ha, menunggu waktu yang telah ditentukan. Kita tidak diizinkan untuk memikirkan besok mau ke mana. Karena itu tidak ada dalam janji Allah. Allah hana geumeujanji, taulang lom, Allah hana geumeujanji keu geutanyoe teungoh beungoh mantong udeb tajak-jak lam donya nyoe. Tapi nyang na dikeue geutanyoe, nyoe dari taduek nyoe nyang na dikeue geutanyoe peue? Kullu nafsin za'iqatul maut. Matilah yang akan berhadapan dengan geutanyoe. Meunyoe udeb, alhamdulillah. Andai kata hana udeb, juga alhamdulillah. Pakon meunan, pakon alhamdulillah ka maté teuh? Deungon tanyoe maté, berarti lé geutanyoe hana geuyue uroh lé donya nyoe bak tanyoe lé Allah. Ka pensiun geutanyoe. Tapi kita pernah bekerja. Sanggupkah kita mempertanggungjawabkan di hadapan Allah? Maka dalam watée nyang singkat nyoe, coba tanyoe kalon saboh hadis nyang paneuk, tapi di situ dalam hadis nyang paneuk nyan jawaban nyang ubit. Hai meunoe takheun ubit karena hana banyak. Tapi di situlah awal mula kehidupan yang benar dimulai, sebahagiannya daripada pembicaraan Rasulullah dengan para sahabat. Meunyoe bah seumayang tanyoe ka tatu'oh. Tetapi nyang gohlom meu'oh bak geutanyoe uroe nyoe, seumbahyang nyang tanyoe peubuet nyoe, syariat nyang Allah Taala nyang tanyoe lakukan, makrifah tidak? Tanyoe taseumayang uroe nyoe, meutarekat peue hana. Artinya sembahyang nyang tanyoe cok, nyang tanyoe teurimong nyoe, silsilahnya dari mana? Hai peue tasilsilah mantong seumayang dari Nabi Muhammad. Meunyoe sembahyang dari Rasulullah, Nabi neupeugah, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Kalau kamu itu benar mengakui salat itu dari Allah, geujok keu lôn, lôn jok keu ureuëng droeneuh, sembahyang lé gata, hai umat lôn, lagée gata takalon lôn seumayang. Pajan tangieng tanyoe Nabi seumayang? Kiban cara Rasulullah takbiratul ihram, pakiban Nabi neusujud, bagaimana tasbih dalam salat yang Nabi baca, macam ka hana meureumpok ngon Nabi. Ngon sahabat pih hana. I Nabi neuteurimong bak Jibril, Jibril neujok keu Rasulullah, Rasulullah neujok keu sahabat, sahabat neujok keu tabi'in, tabi'in neujok keu tabi'ut tabi'in, lé tabi'ut tabi'in neujok keupada para alim ulama, lé para alim ulama neujok keupada ureuëng-ureuëng ikeue nyan lom. Ngat bék gadôh ata nyan, lahé lah kitab. Karena berdosa sangat kalau kita termasuk orang yang menggagalkan dakwah Rasulullah. Jadi dari sinoe tanyoe juga muphom, meunyoe lagée nyan jalur jih, wajar tu. Belanda jameun ineuk teut dayah Tanoh Abée padum-padum geuh. Dia ingin menghilangkan museum besar yang na di dayah Tanoh Abée, ineuk teut dayah Abu jameun. Peue sabab? Karena dalam rak kitab Abu, manuskrip kitab nyan, catatan-catatan kitab nyan, itu langsung neujak cok, neuba, ipat dari nanggroe. Al-Quran memang, meunyoe andai kata hana neutuléh lé Saidina Utsman, Saidina Utsman hana bekerja mati-matian, neujak peusapat ubena sahabat yang pernah beliau, para sahabat nyoe yang neutunyok-tunyok langsung lé Rasulullah. Kepercayaan-kepercayaan Rasulullah beureuji, meunyoe andai kata hana ureuëng nyoe, tanyoe hana taduri Quran dan ureuëng nyoe. Makanya akhirnya para sahabat mengumpulkan. Geukumpul, geupeusapat, geupeusapat, geupeusapat. Kan na itu nyang takalon dalam Al-Quran, na in bak that iluwa. Na meutuléh in, na meutuléh juz. Nyang bak binéh Al-Quran. Pakon na in bak binéh, pakon na tanda nyoe tanda jih. Itu alamat bacaan. Cara tanda baca, lé geutanyoe bék teuingat meudawa nyan buet, nyan bah. Tabeuet na, bék gadoh tameudawa, beuet dah. Lôn peugah hana beutôi nyoe, hana beutôi jih. Igoe dah hana beutôi ka ikheun. Geutanyoe, gadoh peugah-peugah hana beutôi, taputan. Lagée awak meudawa na. Ha, lagée gadoh jok-jok nilai, gadoh kok-kok balée di ateueh salah gob. Ha, nyoe kon, jih kon, jih nyoe, jih kon. Ha. Nyoe duek noe ka sibok, kon han jeuet peugah, geuyue peugah. Hai na ureuëng tanyong noe, nyang beutôi seumayang tarawih nyan 8 peue 20. Meunyoe seumayang mandum beutôi, nyang salah awak hana seumayang. Nyan nyang bit salah, jih 8 ta 20 man. Peue sit, duek-duek meudarat seumeujid keudroe, bileueng-bileueng ureuëng teubiet keudroe. Tanda-tanda ureuëng keudroe. Nyan bèk ilée tapeugah tarawih jih, meuinsya Allah. Maka ini adalah kehidupan akhir yang memang merusakkan. Ka. An Jabir radhiyallahu anhu. Nyoe hadis nyoe sampai trok dalam kitab yang mulia nyoe. Lé perawi hadis, artinya Imam Muslim, Bukhari Muslim, keunan tadeungoe-deungoe nyoe. Bukhari Muslim. Muslim nyoe adalah salah seorang perawi yang meriwayatkan hadis Rasulullah. Sama cit lagèe imam-imam hadis nyang laén. Neupeugah lé Jabir, jameun beureuh jih teungoh lôn duek-duek deungon Rasulullah ngon para sahabat-sahabat laén, tiba-tiba trok sidroe ureuëng jamé nyang hana kamoe turi. Meunyoe dalam pembicaraannya, dalam bahasanya meunoe. An Jabir radhiyallahu an, daripada sahabat Jabir radhiyallahu an, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu, datang seorang tamu yang kami tidak mengenal orang yang datang itu, beliau langsung duduk di hadapan Rasulullah. Setelah salaman, memberi salam, beliau duduk di samping Rasulullah. Orang itu mengatakan sesuatu, meminta sesuatu kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang watée nyan neuba Jabir. Ada seorang laki-laki, orang itu datang jauh-jauh ingin bertemu dengan Rasulullah. Setelah beliau bertemu dengan Nabi, maka dia berkata, peue perkataan daripada ureuëng jamé nyoe? Neukheun gobnyan, faqala, "Ya Rasulullah," kheun ureuëng agam nyoe, até geukheun rajulun, até hana geuseubut nan kan? Pat beda lé, meuteumé teuka geukheun, sa'ala rajulan, anna rajulan, seseorang. Nyan teugeukheun seseorang, nyan awak Badui. Ataupun geuistilah dengan bahasa jih Arabi. Ha, nyan teugeukheun rajulan, ureuëng jamé nyang hana meupat gampông. Teuma Nabi neuturi. Ha, karena kejadian Jibril neupeurupa droe dengan manusia biasa, neujak teumanyong bak Nabi, padum-padum boh peukara, artinya neuduek masalah iman. "Wahai Muhammad, katakan padaku tentang iman." Neupeugah lé Nabi, "Sadaqta ya Muhammad." Phon geuteumanyong, dudoe ka geubeutôi Nabi. Óh watée dudoe, baru neutanyong. Ha, baru neukheun lé Rasulullah teuka geutanyong masalah kiamat. Allah beserta yang bertanya lebih tahu kapan itu kiamat. Beudôh Jibril geubeurangkat, neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, soe lé ureuëng nyan? Soe geutanyong?" Dudoe geupeubutôi. Geutanyong lé, beutôi lé soe lagée nyan. Itulah Jibril. Jibril datang untuk mengajari kalian semuanya. Artinya pukul agam nyoe meunan cit adak idéh rajulan geukheun ka. Faqala, berkata ianya laki-laki, "Ara'aita idza shallaitu shalawatil maktubah wa sumtu Ramadan wa ahlaltu halala wa haramtul harama wa lam azid ala zalika syai'an, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Meunyoe makna terjemahan jih lagée nyan. "Ara'aita idza shallaitu." Adakah engkau melihat, ya Rasul, apabila aku salat lima waktu, selanjutnya aku berpuasa Ramadan, dan selanjutnya, wa ahlaltu harama, aku menghalalkan yang haram, aku menghalalkan yang halal, wa haramtu harama, dan aku mengharamkan yang haram, walam azid ala zalika, yang selain daripada empat amalan ini, ya Rasulullah, aku tidak ada. A adkhulul jannah? Meunyoe meunurot droeneuh, ya Rasulullah, ilôn nyan tok buet ék tamong syeuruga lôn? Nabi neujaweueb, "Na'am, tamong." Jadi nyoe hase ngon hadis nyoe. Nyoe tabaca hadis nyoe. Makna peue lagée meutuléh nyoe? Oh, kon. Payah tatangah hai teubiet kitab. Nyoe saboh hadis, ék nan, ék ujong tameh nyan kitab. Arab tikam teumeujid meunyo tatu kitab. Kenapa? Ini perkara besar. Karena midarul Islam memang di ateueh nyoe. Kan simpel that pertanyaan, "Ya Rasulullah, lôn na lôn seumayang. Seumayang lima watée lôn na. Puasa pih na. Óh lheueh nyan, ya Rasulullah, ilôn meunyo hana haleue han kupajoh. Ya Rasulullah, ilôn meunyo hareuem han kucok. Nyang laén hana, ya Rasulullah. Ék tamong syeuruga lôn? Teungoh uroe kiamat lôn ék geutamong syeuruga lé Allah?" Tamong, Nabi peugah. Pakon peutama, boh sawoe teuma nyang ék peubuet nyoe. Simpel kan? Begitu mudahnya kalau mau masuk syurga. Apa yang mesti kita lakukan? Tak banyak. Sembahyang bék tinggai, puasa bék lucut, puasa bék, bukan bék tatinggai, jaga makanan, jaga kehidupan, bék rôh ata nyang hareuem, tanyoe tapeurhatikan beuhaleue, óh lheueh nyan jaga bék rhot lam hareuem, laén hana sapeue na, ka tamong lam syeuruga. Man ék? Ya kah? Peue syarat tamong syeuruga? Seumbahyang bék tinggai. Peue syarat tamong syeuruga? Puasa bék tinggai. Man geutanyong lé Rasulullah, "Mai droen hana neuboh jakeuet?" "Ya Rasulullah, ilôn hana kuduek puwoe boh. Ilôn biasa awak teurimong-teurimong jakeuet gob." Hai ureuëng kafé nyan. "Ilôn jakeuet hana, ya Rasulullah, hana sapeue na lôn." Ha. Meunyoe peue-peue laén nyoe jih tu, hana, ya Rasulullah, ilôn. Ilôn nyang na, lôn seumayang, Lôn puasa, han lôn cok keucuali nyang pasti haleue, han lôn tueng meunyoe ata nyan hareuem ataupun syubhat. Nyan sagai pangkai lôn, ya Rasulullah. Adkhulul jannah, adakah aku bisa masuk surga? Jawaban Rasulullah langsung, "Na'am." Hana neukheun lé Nabi, "Oh, nyan, nyan tok taeu ilée." Hana neukheun nyan. Neupeugah lé Rasulullah, "Tamong." Tetapi daripada pemahaman kalimat nyoe, "Ara'aita." Kiban makna nyang kubri buet, "Ya Rasulullah, neuci pareksa seumayang lôn dah." Ara'aita, ara'aita, adakah ya Rasul engkau mau? Sabab makna ra'ai, makna ra'a, ra'a nyoe dengan mata, memeriksa. Ya Rasulullah, kalau seandainya aku melakukan salat, ék neutem peurunoe lôn, ya Rasulullah. Na watée bak droeneuh, ya Rasulullah. Neuci simak that seumayang lôn. Oh, jeuet Rasulullah peugah. Kiban droeneuh seumayang biasa. Neubeudah neudong treuk, neupraktek, neubaca putra nyang na dalam seumayang, neupeugét peurgerakan, Nabi neusimak, neukalon nyang hana beutôi, neupeubeutôi. Dudoe óh watée ka lheueh beutôi, "Ya Rasulullah, teukeudi lôn, lôn seumayang lagée droeneuh peurunoe nyoe. Óh lheueh nyan lôn na lôn puasa Ramadhan, kiban cara droeneuh puasa?" "Meunoe ya Rasulullah, lôn, lôn puasa." Ka geuatô lé ureuëng nyan. Artinya, aturan syarat dan rukun puasa. Meunyoe seumbahyang dari phon tueng seumbahyang sampai tueng aurat hadap kiblat, dumpeue geupeugah bak Rasulullah, nyang hana beutôi neupeubeutôi lé Nabi. Óh lheueh nyan, "Ya Rasul, wa ahlaltu halala." Aku sangat kepingin selalu mengambil yang halal-halal saja. Kalau haram, ya Rasulullah, lôn han lôn tem. Droe lôn han lôn pajoh, keu aneuk lôn han lôn jok. Nyang laén, ya Rasulullah, lôn hana, ék tamong syeuruga? Tamong. Alhamdulillah, Rasulullah, nyan jawaban nyan peugah droe tamong ka jeuet, beutôi di lôn wawoe. Nyan sagai neujak. Nyoe pertanyaan nyoe kan peuet boh sagai. Sembahyang, puasa, haleue, haleue. Sembahyang itu ibadat zahiriyah yang memang nampak. Berarti peudeuh lah. Beudeuh seumayang, beuiteupeue lé ureuëng, beumeujamaah. Karena nyan syariat. Meunyoe teukeudi na gampông, karena seumayang jamaah nyoe kan na pada beberapa pendapat. Na nyang peugah fardhu ain, na nyang peugah fardhu kifayah, na nyang peugah sunat muakkad. Berarti meunyoe sunat muakkad hana kubah-kubah. Meunyoe nyang peugah fardhu kifayah, andai kata dalam saboh nanggroe hana lé teudong jamaah lima watée, barangkasoe mantong wajéb jak u gampông nyan jak peudong jamaah. Nabi jameun pernah geupeurintahkan sahabat beu peusapat kayèe geuneuk trép gampông nyang hana teudong jamaah. Na geuseumayang i rumoh, beutôi seumayang nyan i rumoh boh na dawa. Gobnyan geuseumayang na i rumoh. Tetapi jamaah nyoe aturan. Syiar. Bagaimana kita menampakkan Islam, kekuatan Islam, hana tatu'oh peuleumah bak laén, tok bak seumayang. Ramé tajak bak jamaah, deuh bak musoh Islam. Kuat. Nyang keujeuet Islam nyoe, dalam Islam sembahyang geuajari, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Dari sembahyang nyoe, teungku, sembahyang meunyoe teukeudi takalon, nyang keujeuet sembahyang awal mula kehidupan, meunyoe takalon sembahyang nyang beutôi, dari sembahyang nyoe tanyoe geuajari cara meuudeb. Hanjeuet awai makmum ngon teungku imum. Artinya taat aturan. Hana peue tiak peubeuhe-beuhe droe teuh. Lheueh takheun lôn ikot imum karena Allah Taala, dudoe ka awai tanyoe rukuk ngon teungku imum. Oh, ideh luwa teumpat, hana inoe. Mantong nyang teungku imum nyan, oh, keh na apa penting. Oh, imum na namanya alhamdulillah. Talawan. Talawan aturan, talawan imum. Meunyoe teungku imum gohlom geusaleuem, tanyoe hanjeuet saleuem. Imam itu pimpinan Islam. Bak sembahyang jamaah Islam, dalam Islam na sembahyang jamaah, sembahyang jamaah nyan diajari geutanyoe untuk taat terhadap aturan. Demokrasi na, artinya tanyoe na hak, na hak hana taikot lé. Mantong nyang teungku imum nyan hana geuh paih, tanyoe hana paih lé, berarti hana kuikot lé kah, tarukuk nyoe keudroe teuh. Bateue seumayang, ha? Artinya na sunah fara. "Ya Rasulullah, neuci pareksa seumahyang lôn siat." Nyang lôn keuneuk peugah bak geutanyoe nan teupeue? Na lé geutanyoe. Tangieng na gurée inoe dalam masjid ataupun na gurée bak taduek-duek. Teungku, keunoe neujak lé bèk lam kawan ramé malée. Peue, neuci terima Fatihah lôn siat. Neuci kalon lôn rukuk. Nyoe meunoe cara rukuk. Nyoe meunoe cara sujud. Ilôn lagée nyoe cara lôn baca doa. Kiban maksud doa nyoe? Teukeudi meunyo hana lôn baca paki. Nyoe dubnoe treb ka taseumayang. Na pernah geutanyoe tahôi guru privat langsong, tayue peurunoe droe dan keuluwarga geutanyoe teuntang seumbahyang khusus nyoe? Gohlom. Nyang na meunyo na beuet pakat teh doa seumayang siaga sapo, teungoh engkui droe. Teukeudi meunyo tapakat teh doa, teukeudi kupeugah pengumuman. Nyoe insya Allah Taala malam Sabtu nyoe tanyoe tabeuet lom. Pengajian, praktek baca sidroe-droe dari usalli sampai assalamualaikum. Nyan hana peue tapreh jamaah hana trok. Mandum halangan. Peue akai nyan? Dan hai syedara meutuwah, meunyo hana beutôi seumayang, han teujaga geutanyoe. Pakon geupeugah puasa? Puasa nyan identik dengan makanan kah? "Wa sumtu Ramadhana," aku berpuasa, ya Rasulullah. Alhamdulillah. Dudoe geupeugah, "Ilôn lôn jaga nyang haleue, lôn keubah nyang hareuem. Nyang hareuem teutap hareuem, nyang haleue teutap haleue." Ureuëng nyang ka geutem puasa, meunyoe beutôi puasa, lheueh tapuasa beurangkapeue puasa leubeh-leubeh puasa Ramadan, kita bersih zahir dan batin. Meunyoe seumayang na tueng seumayang. Puasa hana geuyue tueng seumayang. Hana payah beuruduk untuk niet puasa. Tapi meunyoe untuk seumayang, payah na tueng seumayang lom. Le that syarat dan aturan bak seumayang. Ini perkara besar. Meunyoe geutanyoe ka lheueh tatem seumayang dan ka beutôi seumayang, woe bak doa seumayang, "Wajjahtu wajhiya." Kalau memang itu sudah ketentuan Allah, jangankan yang besar, yang kecil saja kita tidak akan pernah mau mendahului kecuali pasti itu aturan Allah. Nyoe seumayang, seumayang, akai kita seumayang. Seumayang jamaah, nyoe hana paih Teungku Imum, Teungku Imum hampah. Teungku Imum taupat. Nang keujeuet Nabi neupeugah beuet, cara peugah nanggroe nyoe hana hai. Peugah nanggroe nyang phon beuna ureuëng alim, nyang keudua ureuëng beugeutem ibadat, nyang keulhée ureuëng beuseupakat, nyang keupeuet beuna ikhtilaf, artinya beuna, nyoe ikhtilaf kan pakat meudawa, artinya beuna khalifah. Orang yang memimpin, yang selanjutnya mauhid. Ka gét nanggroe. Nyan kanun Rasulullah peugét, Nabi neupeugét nanggroe meunan. Karena pijakan kehidupan yang normal mulainya daripada ilmu yang benar. Wa halaltu halala. Geutanyoe na tom tapareksa lé, nyoe na haleue meunurot pandangan agama. Dalam pandangan agama haleue, dub na tacok. Tacok le that, berarti lé geutanyoe menentang cit. Kenapa kita tidak zahid? Pakon geutanyoe hana qanaah, ka meunan? Kesimpulan meunoe, kesimpulan singkat jih, meunyoe geutanyoe beriman, na ureuëng tanyoe ureuëng gampông, kon ureuëng duek lam pesantren treb-treb that. Artinya geutanyoe hana le that kitab jeuet tabaca. Meunoe mantong, amantu billah. Qul amantu billah, kata Rasulullah, kalau kamu itu orang yang jauh daripada tempat ilmu agama, bila ingin selamat, yang pertama, amantu billah, jangan engkau tukar keyakinanmu. Ya, ya Rasulullah. Terus, ya Rasulullah, apa yang mesti aku kerjakan? Summa staqim, luruskan terhadap niat imanmu, lakukan apa yang telah kamu yakini itu benar, maka kamu akan selamat. Oh, lian na ureuëng laén, seumayang. Bék tinggai-tinggai seumayang. Bék tinggai-tinggai puasa. Karena geutanyoe kon ureuëng kaya, oh. Tamong syeuruga tamong. Tapi nyoe teungku nilai jihad beuh. Dalam hadis, dalam ayat, dalam kitab neupeugah, orang yang hidup dalam keadaan pas-pasan, tapi dia mau melakukan ibadah yang rutin. Sembahyang hana tinggai, puasa Ramadan geuh nyan geutem. Sabab sembahyang ngon puasa ka hana habéh pangkai. Boh jakeuet habéh pangkai, jak haji habéh pangkai. Geutanyoe ureuëng hana pangkai. Sembahyang tatem, puasa tatem, jeulaih ata nyan. Dan selanjutnya kita tidak mau mengambil kecuali yang halal saja. Kalau kamu mati dalam keadaan beribadah dengan normal, engkau mempertahankan dirimu dalam halal, engkau tidak masuk dalam syubhat, engkau tidak mau yang haram, meunyoe maté teuh lagée nyoe cara tamudeb, anta syuhada, matimu dalam keadaan syahid. Uroe kiamat teungoh tamong syurga dengan amal yang pas-pasan. Tanyoe taneuk seumayang tahajud teungoh malam hana jaga teuh. Peue sabab? Uroe tadong lam uroe tarék. Nyang ék tanyoe jak seumayang sagai, seumayang limong watée. Seumayang sunat hana watée. Deuk aneuk teuh rumoh. Taneuk meuratéb treb-treb that. Meuratéb tanyoe jai-jai puta boh sabah sampai putôh boh sabah. Hana watée tanyoe. Pakon hana watée? Breueh i rumoh, sabab tanyoe tameuratéb sama jih aneuk i rumoh han droe. Teukeudi tanyoe droe ngon ratéb, aneuk tahitem droe. Nyang laén pép-pép rumoh di rumoh. Oh, meuratéb, nyang kutéb meuratéb. Meunan, oh, nyang meuratéb. Na jai nyang meuratéb, lhée boh umpang. Breueh ban. Tanyoe tameurusan ngon ureuëng sakét. Ureuëng sakét pikiran. Meunyoe ka sama-sama trok tingkat nyan, ma tapike dah. Asai keuneuk deuk cowok-cowok sabah, asai ka trok jatah magun, nyan tanyoe ban tajengok hana breueh. Ha, cit peugah woe nyoe, itu seumayang bujong, tamong keunoe dalam, oh, tameuratéb ya. Oh, pajoh kalimah. Aneuk tanyoe hai teuoh pajoh kalimah, engku keumamah hai teuoh pajoh. Kalimah hai teuoh ji. Artinya, itanyoe ureuëng normal-normal kehidupan. Singoh uroe kiamat Allah neupeugah, "Hari ini kamu masuk syurga apa enggak?" "Tamong, ya Allah." Nyan Nabi tamong. "Tapi lôn han kuyue tamong, ya Allah, hana pangkai ku." "Ka tamong nyoe keudeh rona kuyue." "Mam paki, ya Allah, lôn hana sampoereuna ku." Meunan teuh, idroe keu uroe nyoe tamong syurga ngon hana sampoereuna. Meukiban cara awaknyan na dumpeue, ya Rasul, ya Allah. Idroe ka lheueh lôn peugah ipat dalam mandum. Tamong nyoe keudeh. Man pakon meunan, ya Allah? Meunoe. Idroe keu jameun ka duek lam donya lôn, ka teurimong peue nyang kubi hana ka protes. Inoe lôn keuneuk peutamong kah dalam syurga, adak hana seb amai kah hana masalah. Ka tueng peue han? Oh, kutueng, ya Allah. Itu daripada kaedah iman qada dan qadar. Luruskan kehidupannya, beubeutôi. Insya Allah. Na meujeuet meunyoe na watée, kan, teuma hana watée, han tajeuet peugah, han tajeuet meujanji. Nyoe lé geutanyoe kan, walaupun duek-duek nyang na teuh, nyoe payah tabelajar ilée daripada rukun iman nyoe lé. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amantu billah. Etna dan muphom. Wa amantu bi Rasulullah. Meuiman ngon malaikat. Padum droe malaikat nyang meuiman? Ya, apa-apa inan. Oleh nyan meuiman dengan kitabullah, dengan Al-Quran. Kiban makna meuiman dengan Quran? Padum boh ayat. Pakon itanyoe tapeugah meuiman dengan Quran, tapi até meukaleueng ayat Quran talingkeue aju. Oleh nyan meuiman ngon uroe kiamat, kiban makna meuiman ngon uroe kiamat? Artinya, pengajaran ilmu akidah lah. Ilôn hana lôn jeuet meujanji, cuma lôn sarankan. Semoga engkau bah. Ada pengajian khusus, halakah khusus. Hana payah tatamah lé, gen kana nyoe cuma tan. Cuma talakée bak gurée-gurée geutanyoe. Bék treb, meunyoe treb-treb that nyan tu hai teumaphom sabab tauhid nyan seuuem jih seuuem utak teuh. Ha, meunyoe teukeudi bit that geupeugah itu kuat that-that, bagian peugah that hana meupat keuneuk buet geutanyoe ka deuh. Ha, inti teungku bék hai geujak lé kan. Payah tateumanyong nyoe bah. Iblih ha, ipeungeut keunoe. Ipeungeut lé Iblih, Iblih peungeut keunoe nan depan. Rukun iman nyang keunam Iblih meu'en. Ni jak peugah bak geutanyoe hana Allah Taala, soe-soe nyang peugah tatai. Ni jak peugah hana beutôi Nabi Muhammad, malam nyoe tateurimong. Tajeuet insya Allah. Meunyoe na ureuëng peugah hana malaikat, roh tatanyong, ma nyang maté Abu Akah baroesa nyang soe cok nyawöng? Ka cok nyawöng keudroe keuh? Hana mungken tanyoe han tapatéh hana malaikat. Uroe kiamat pih tapatéh, Quran mandum na masa boh nyan mantong. Kiamat itanyoe tapatéh na kiamat, teuma itanyoe mantong hék uroe nyoe kiban cara tahadapi kiamat. Iblis bermain dia pada bahagian yang keenam, qada dan qadar. Nyoe keuh inoe geupake tanyoe lé Iblih. Hai bi teurimong teukeudi. Hai bi peubuet nyoe, hai bi peubuet jih. Iblih imeu'en bak ata paleng ujong. Di saat geutanyoe ka tatem reuloh nyang bak ujong, nyan urang jih paham lom. Nyang Quran-Quran gadôh, dumpeue-dumpeue gadôh. Semoga Allah beri keselamatan geutanyoe dan keselamatan keluarga tanyoe dan keselamatan jamaah geutanyoe. Semoga geutanyoe istiqamah di dalam berbuat kebajikan. Nyoe teungku ka beutôi buet. Bék bosan-bosan teuh. Bék bosan-bosan. Namanya aneuk-aneuk, namanya keluarga-keluarga. Beudôh tanyoe Maghrib seumayang ramé-ramé. Óh lheueh nyan deuh Maghrib nyoe bèk tameuteubiet-teubiet. Hana ikeubah péng keu luwa. Oh, tajak lé gabuek dah. Ha, nyang na gabuek meutuka silop-silop atawa kada salah. Ha. Iji ureueng duek lam masjid ka pike rugoe, padahai nyan meunyo tawoe ka habéh meunyo honda kah. Ah, watèe taplueng bak ibadat meukara teungku. Lagèe ureueng han jak bak tarawèh lam buleuen puasa, geupike geuh nyan hana geujak bak tarawèh laba. Pane ka habéh aneuk keurumoh nyang tinggai. Nama hana geujak bak tarawèh, ka tinggai aneuk keurumoh meutujoh uneuk treuk. Mandang dai goe iwoe tarawèh nyan hana teupeu na ka geupajoh dan kana nyan, teungoh beungoh ka gadôh makanan lom. Na tinggai sitrup sikang kaca, ka geupajoh nyan ju ilèe. Geuneuk jak duek bak pun han geujeuet, peue ikira lé aneuk miet geuh nyang burông. Sabai gob keubeh jak u meuseujid duek. Iputhu lé ureueng. Watèe han tatem ibadat rugoe teuh. Tapi 'oh watèe ka trok bak teumpat ibadat, kiban cara tanikmati ibadah nyang beumangat. Wallahu a'lam. Semoga berkat. Hai nyoe jak lagèe gabuek-gabuek lôn pike nyan trok. Macet lagèe hinan di Indrapuri bak teutue nyan lôn pike nyan trok. Arab lôn telepon hana jadi. Nyoe sama-sama tameudoa beuseuhat. Droeneuh beuseuhat, lôn beuseuhat. Beuikhlas tapeubuet bacut-bacut teupeu ngon meuguna udép. Peue nyang mungken peubuet, peubuet. Nyang bèk tameupeuleueh-peuleueh. Lheueh singoh, kita pike lé. Nyoe nyang ka lheueh hana teurimong meutroe piléh. Wallahu a'lam. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi.